Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma iftah alaina bi futuhil arifin wa yufaqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa hdina ila tariqil mustaqim. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala khairil bayan, alhamdulillahi alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya wa la rasula ba'da, wa ba'd. Wa qala al-musannif rahimahullah, wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain, yaqul, faslun fi bayani adadi syaddati fil Fatihati wa mahalliha. Pasal menjelaskan tentang hitungan jumlah tasydid suratul Fatihah dan tempat-tempat tasydid tersebut. Tasydidatul Fatihati 14. Jumlah tasydid yang apo? Yang macam gambar burung. Jumlahnyo ado 14. Bismillahi fauqal lam wahidun. Wa tasydidur ar-Rahmanu fauqar ra, Ar-Rahimu fauqar ra, Alhamdulillahi fauqa lamil jalalah, Rabbil alamin fauqal ba, Ar-Rahmanu fauqar ra, Ar-Rahim fauqar ra, Maliki yaumiddini fauqad dal, Iyyaka na'budu fauqal ya, wa iyyaka nasta'inu fauqal ya, Falau khaffafal ya min iyyaka lam tasih qira'atuhu. Fawajaba alaihi i'adatuha wa kadza salatuhu in ta'ammada wa alima. Wa in qasadal ma'na kafara li anna iyyaka daw'u syams. Amma law syaddadal mukhaffafa asa'a wa ajza'ahu. Adapun tasydid Fatihah, pertamo, bismillahi fauqal lam. Bismil. Bismil. Nah, milnyo tu lamnyo mati sikok, idup sikok. Bismillahirrahmanirrahim. Hirrahmanirrahim. Hirnyo itu tarkik, rohnyo itu tafkhim. Sikoknyo halus, sikoknyo tebel. Bismillahirrahmanirrahim. Hirnyo agak tipis, rohnyo tebel. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi kalu dibaconyo Bismillahirrahmanirrahim, masih sah jugo. Cuman kurang pas. Jadi kalu dionyo kan bahaso Inggris be harus pas. Bahaso Inggris itu harus pas. Walaupun dionyo cuman bedanyo kadang-kadang ado huruf jamak. Setiap kato satuan dienjuk S ujungnyo, berarti itu banyak. Book, satu buku, books, ha, ado hamesnyo. Books, berarti nah, misal kito nak ngomongkan buku banyak, this is a book. Berarti ini sikok buku, cak itu. Bener dak itu? Bener. This is a books. Ha, berarti kalu ado pes, pes. Ujungnyo tu macam ado angin metu, berarti ini banyak buku. Dalam bahaso Arab namonyo jamak taksir. Nah, cuman kalu jamak taksir itu ado huruf waw samo nun, ya samo nun, ajmain, ta'lamun. Nah, jadi jamak. Ya Allah, pilek. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi dak boleh Bismillahirrahmanirrahim. Dak boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Hirrahmanirrahim. Alhamdulillahi. Di atas huruf lam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Di atas ba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kito galak dengar alnyo tu bejalan, idak boleh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dak ado huruf itu. Alhamdu dak boleh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Ar, pucuk ra. Ar-Rahmanir Rahim. Nir Rahim. Di pucuk ra jugo. Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Yaunyo ado huruf waw, tapi dak boleh lamo. Kalu dionyo lamo, berarti nambahi hamzah. Dengar. Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin, pelajaran kito yang sudah, boleh dibaco panjang, boleh dibaco pendek. Maliki yaumiddin, boleh. Maliki yaumiddin. Tapi yaunyo idak boleh panjang walaupun ado huruf waw. Dio panjang tapi dak terlalu panjang. Kuping tu bener pasat-pasat dengar. Maliki yaumiddin, yaumiddin, yaumiddin. Dak boleh dak muncung. Yaumiddin dak boleh. Yaumiddin, yaumiddin. Maliki yaumiddin. Kalu dionyo wawnyo kelamuan, maliki yaumid, yaumid, yau. Berarti ado hamzah. Maka hukumnyo haram, nambahi huruf. Maliki yaumiddin. Idak boleh. Maliki yaumiddin. Dak boleh. Walaupun ado huruf waw mati. Huruf itu huruf mad, tapi maconyo dak boleh terlalu panjang. Mulut mesti dimuncungke, tapi dak lamo. Yaumiddin. Bukannyo yaumiddin. Yaumiddin. Iyyaka na'budu. Iya. I, Y, Y, A. Iya. Alif ya, sabdo bawah i, ya di atas ya, iya. Mati ke sikok, idup ke sikok. Iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Di atas ya, iyyaka na'budu di atas ya, wa iyyaka nasta'in di atas ya. Falau khaffafal ya'a min iyyaka lam tasihha salat qira'atuhu. Seandainya seseorang meringankan, tidak mentasydidkan huruf iyanyo pada lafaz iyyaka, lam tasihha qira'atuhu, maka tidak sah maconyo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sekali liwat mak kayo ado. Iyyaka na'budu wa iyyaka, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mestinyo iya. Iya. Ini dibacanya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu. Kan kalu sekali liwat macam ado. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa iya. Bukan wa iya. Wa iyyaka nasta'in. Apo artinyo? Fawajaba alaihi i'adatuha. Kalu tebaco dionyo macam itu, wajib mengulang bacaannyo. Iyyaka na'budunyo diulang, bukan dari bismillah. Yang idak do diteken maconyo tadi bae diulang. Wa kadza salatuhu. Dan begitu juga wajib mengulang solatnyo kalu sampai habis solat. dan nyo ngeraso maco iyyaka na'budunyo tadi dak ditekan, maka salatnyo dio ulang jugo. In ta'ammada wa alima, jika sengaja melakukan dan mengetahui kesalahannyo. Sadar, oh ya, aku tadi tu salah maconyo, maka ngulang salatnyo. Kalu lagi salat dio nyo sadar tebaco iyyaka na'budu tadi dak pakai tasydid, nah, iyyaka na'budunyo tu be yang diulang. Tapi jangan dibiasokan was-was dalam salat. Kagek kebiasaan. Wa in qasadal ma'na kafara. Jikalau dio nyo maco itu bertujuan kepada makna, ngobah maknonyo, dio nyo maconyo idak pakai tasydid, duduk, duduk. Ami Ali. Duduklah situ. Duduklah situ, Ami. Nah, gek saro duduk sini. Duduklah situ. Awas, kasar dikit. Macam dak? Dah, ya? Ami Ali. Duduk situ, ya? Ya. Her, eh? Her, her. Wa in qasadal ma'na kafara. Jadi, kalu dio sengajo, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idak ado iyyaka na'budu. Dibuangkenyo tasydidnyo, li'anna iyyaka dhau'us syams. Maka ia dihukumkan kafir. Karena sesungguhnyo lafaz iyyaka tanpa tasydid, iyyaka, bukan iyaka, tapi iyyaka tanpa tasydid dibaconyo, dhau'us syams. Itu artinyo sinar matohari. Iyyaka na'budu, kepadamu kami menyembah. Tapi disebutnyo iyyaka. Kepado sinar matohari kami nyembah. Mako itu harus agak diteken. Santai-santai be. Iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu. Na'budu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dak usah nak diteken-teken nian. Iyyaka na'budu wa iyyaka. Kek kincit. Ye, uji ayah dak ado saro-saro gino, Pik, maco Quran tu. Tarok be di rumahnyo masing-masing. Rumah ya tarok di ya, rumah nun tarok di nun. Tasydid, njuk tasydid. Ye, dak usah nak di agang-agang nian. Dak ado seberat itu maconyo. Ihdinas. Oh. Dak ado seberat itu maconyo tu, dak. Amma law syaddadal mukhaffafa asa'a wa ajza'ahu. Adapun jikalau seseorang mentasydidkan hurufnyo yang harus dibaca ringan tidak bertasydid, maka ia mendapatkan dosa. Namun hal tersebut mencukupi baginya, tidak membatalkan pembacaan Fatihah. Nah. Wa tasydid ihdinas siratal mustaqim. Wa tasydid ihdinas. Wong ni nyangko ha besak itu dikejutkenyo. Ihdinas sira, bahkan itu salah. Ihdinas sira, ihdinas sira, ihdinas sira, macam idak kedengeran. Tapi dio ado. Umum ni maconyo ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Kuat tapi di jero. Ihdinas. Sekali liwat maconyo dinas be dengernyo. Tapi dionyo ado itu. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Memang nak belajar. Ye. Ihdinas sirat. Segalo yang marak belari galo, kejut dia. Ihdinas siratal mustaqim. Idak sulit. Maconyo idak sulit, maconyo idak ado payah. Cuman kareno kito mungkin dalam posisi belajar, posisi baru denger, pecak berat. Samo dengan wong belajar bahaso Inggris, ya dak? Bagi mereka yang hidup di Inggris, idak payah. Ya dak? Karena memang mereka ngomong bahasa Inggris. Budak-budak kecik bae di Arab sana bahasa Arab biaso bae. Tak ado macam kito cak saro nian belajar bahasa Arab. Di Arab sana budak lahir langsung, "Naam," langsung. Biaso bae. Abah toyib, biaso bae. Kito ni her, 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 ana, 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 ana. Sana biaso bae. Siratal ladzi, siratal ladzi, siratal ladzi, so, so. Bukan so, so. Ujung lidah taruh pangkal gigi. So, so. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal, siratal, bukan sirotol. Siratal, siratal ladzi, bukan si, so. Siratal ladzi. Siratal ladzina an'amta alaihim. Siratal ladzi, siratal ladzi, tal ladzi, bukan siratal ladzi. Agak jalankan. Siratal ladzina, tal ladzina, siratal ladzina. Siratal ladzina, siratal ladzina, zina. Bukan zina, zina. Ujung nian lidahnyo, ujung nian lidah. Ini gigi samo gigi, gigi paling depan. Gigi samo gigi, taruh tengah sini. Za. Siratal ladzi, zi, zi. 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 Nah, salah itu. Zi. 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 Siratal ladzina. Tebelan. Siratal ladzina. Siratal ladzina an'amta alaihim. Zi, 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 zi. Zi. Siratal ladzi. Sa, sa. Siratal ladzi. Zi, zi, zi. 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 Kalu ketebelan jadi zai, zi. Dio tu tigo beradik. Ji, zi, zi. Ji, jim, zi, zal, zi, zai. Hampir samo tigo ini. Itulah timbulnyo ija jul jilatil ardul jil jalaha. Ha, huruf zai diganti huruf jim. Ija jul jilatil ardul jil jalaha. Mestinyo iza zulzilatil ardu zilzalaha. Atau zal kalu iza zulzilatil ardu zilzalaha. Nah. Ha, jadi bukan hanya bahasa Inggris, tapi bahasa Arab pun harus dipahami. Ingat, tidak ada yang tidak bisa kalau dionyo galak belajar. Siapa pun dia pasti tidak bisa kalau dionyo males belajar. Yai kami dulu, wong tuo yai anak, wong tuonyo, wong tuo anak, wong tuo ayah, terkenal di Sebelas Ilir dulu. Lah tuo belajar ngaji dengan Yai Dung tukang sunat, belajar samo Kiai Zainal, wong tuo Kiai Zainal, lah tuo. Lah umur 50-an. Setiap hari tu sikok huruf ngaji, huruf hijaiyah dari alif ke ya tu. Idak dio ngapal yang lain, sehari sikok huruf. Dio tu tukang sambil nyuguh. Kho. Kho. Dio nak ngenokan huruf tu. Sambil maku. Kho. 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 Keno sedekah sikok ayam. Yai dulu. Sikok huruf tu sikok ayam dio sedekah. Kareno dio miaro ayam. Jadi dipotongnyo ayam. Za. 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 Pas sedekah. Sehari sikok huruf. Sangkin dio kepengen pacak, sampe dio jadi guru ngaji. Dari umur lah 40 lebih tu, lah umur 50-an, dio meninggal umur 86. Sampe dio punyo murid sesebelah sele tu muridnyo, rotannyo tigo. Ado rotan panjang sikok. Rotan sedeng, rotan kecik. Man yang panjang tu cekelnyo, siapo be? Dulu ngebuk-ngebuk nian. Dan wong tuo zaman dulu jugo idak ado marah kalu anak digebuk. Lagi ngaji tu digepuknyo. Kadang leha gepuknyo. Cuman habis ngaji, diajaknyo makan budak. Yai. Yai tu ngajinyo ngaji bakal, alif ba, ngajar itu. Sudah yang pinter lah maco Quran, tajwid apo, baliknyo ke ayah. Jadi duo beranak, duduk wong duo ngajar. Yang lah pacak nian balik ke ayah. Sangkinnyo tadi, sangkin dionyo kepengen, Pak. Jadi enggak ada yang enggak bisa. Pacak gak? Galak. Asal dionyo punyo like-like. Keinginan. Bahasa Inggrisnyo like-like. Siratal ladzina fauqal lam. An'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, an'amta 'alaihim, an'amta 'alaihim. Jangan kejutkan. Kalu dionyo dikejutkan, kagek di pucuk ain itu boleh tasydid. An'amta 'alaihim, ta 'alaihim, ta 'alaihim. An'amta 'alaihim. Sampai ke dulu. An'amta 'alaihim. An'amta 'alaihim. Jangan kejutkan. An'amta 'alaihim. Ha. Kalu an'amta 'alaihim, ta 'alaihim, ta 'alaihim. Berarti di pucuk ain ado tasydid. Nambahi sikok. An'amta 'alaihim, ta 'alaihim, ghairil magh. Bukan ghairil maghdu, bukan. Bukan ghairil magh, bukan. Ghairil magh. Ghairil maghdubi 'alaihim bukan walad. Kalu walad itu dal. Dha, dha, waladhdha, waladhdha. Bukan walad, dha, itu dal. Salah. Waladhdha, dha, dha. Ayah dulu, godo, godo. Dha, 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 dha. Ghairil magh, ghairil magh. R-nyo R komering. Rado. Ha, pira. Rado pira. Ghairil maghdu. Ghairil magh. Ghairil magh. Nah, agak jalan kan, eh? Ghairil maghdubi 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim. Ha, maka itu, awal-awal maco Fatihah sehari itu kan ana sedang ngomong. Selamo kito solat maco Fatihah, siapo yang menerken Fatihah kito? Siapo yang pernah kito adepken Fatihah kito? Ke ustaz mano, ke kiai mano? Kalu belum pernah Fatihah kito, kito adepken ke ustaz dan kiai yang kito tuju, pertanyaannyo, siapo yang menerken Fatihah kito? Cobo kito ni maco. Pan, yo, bener. Nah, bener lah. Nah. Jadi, di mano kito tahu benar? Kito tahu hidup ini benar dari mano? Dari wong nyalahke. Selagi wong itu nyalahkan kito, dio pacak ngenjuk tahu kito yang benar. Mako tu kalu kito bebacoan di depan wong ngerti, alhamdulillah. Jadi kito pacak dienjuknyo tahu. Jangan kito meraso bebacoan parak wong yang dak pacak, kapannyo kito nak tahu? Ye? Ha. Macam kamu begaul, belajar, hadir majelis macam ini, kan tahu, oh ini benar, oh ini salah. Tidak mungkin dalam satu majelis tu ngajar yang salah. Tambah lagi yang dibaconyo kitab, dibaconyo hadis, dibaconyo Quran. Tapi kalu kito duduk dengan wong yang ngeraso benar, itulah tadi ujung-ujung tebelinga. Tebelinga. Kito ni kalu pacak masuk kandang kambing jangan jadi kambing, masuk kambang sapi jangan jadi, jadilah diri kito. Walaupun kito kambing, masuk di kandang sapi tetap jadilah kambing. Jadi biarpun siapo pun pergaulan kito, kito tetap jago pergaulan. Jangan bahaso kito, "Ai dak lemak kawan kito, ai dak lemak relasi kito." Ado batesan. Sampai Nabi nyebutkan, "La tashab illa mu'minan." Jangan engkau bergaul kecuali, jangan berkawan kecuali dengan orang beriman. Baik beriman dalam arti kato wong Kristen beriman secara Kristen, wong Islam beriman secara Islam. Semua agama ngajarkan ado sudut samonyo. Ingat, setiap agama pasti ado ngajarkan sudut yang samo, macam akhlak, idak boleh nganggu hak wong, idak boleh iri, idak boleh tomak, syukuri nikmat samo. Tapi ado satu sudut yang tidak samo. Masalah akidah, soal ketuhanan, soal keyakinan itu dak pacak disamoke. Jadi kalu kito dengar di Dumai, di Dumai ini banyak sesuatu yang bikin kito error, itu nak bener-bener nyingoknyo. Dumai, dunia maya, medsos, ha, itu nak bener. Idak semuanyo tu bener. Ulama, ustaz ini ado yang hati-hati wongnyo. Ado yang idak hati-hati. Kalu ketemu dengan hukum yang hati-hati dengan yang tidak hati-hati, lebih baik kito melok yang hati-hati. Kalu kito melok yang idak hati-hati, bahayo. Kagek yang idak hati-hati ni salah. Lebih baik yang hati-hati. Kito bekawan dengan kawan, kito punyo kawan. Kiro-kiro kalu kito idak ngikut dio, kito masih pacak, ya sudah. La tashab illa mu'minan, jangan kau bekawan kecuali dengan orang beriman. Wala ya'kulu ta'amak illa taqi, janganlah makan daripada harta kamu kecuali orang-orang yang bertakwa. Ini gek kito ngajak wong makan, kawan yang kito ajak makan ni wong-wong yang dak genang. Wong solat idak, wong yang kafir, wong yang dak ibadat, yang kito ajak makan. Pakai kito telepon pulo rumah makan, "Halo, iya, ini rumah makan bener. Nanti sekitar jam 11, rombongan nanti ada orang 30. Tolong disiapkan mejanya." "Iya, Pak, siap." "Ini dari siapa?" "Dari si Pulan." Yang diajak wong 30 makan. Dari 30 yang diajak makan itu dak katek wong yang ibadat. Yang kita nyari duit tadi panas geteran. Siang malam ngumpulkan duit. Sementara duit yang kita keluar, yang kita ajak makan wong-wong yang idak ibadat. Buat apalah kita ngenyangkan perut dia? Yang kita yang neraktir tadi cuman makan telok bae. Yang ditraktir tadi yang makan ayam, yang makan rendang, yang makan segala macam. Begitu dia habis makan, solat idak, ibadat idak. Jadi buat apa kita ngenyangke perut dia? Gitu. Ya, nah. Jadi nak bener-bener, nak hati-hati. Jangan sampai salah. Itulah doa kita, "Siratal ladzina an'amta 'alaihim." Tunjukkan kami jalan yang lurus, jalannya orang-orang yang Kau beri nikmat, 'alaihim, atas mereka. Maka itu kito maco Fatihah, kalu stop di him pertamo dak apo-apo. Tapi stop di him keduo hukumnyo makruh. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkan kami jalan yang lurus. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Jalannya mereka orang-orang yang Kau beri nikmat. Berarti jalannya wong bener. Ghairil maghdubi 'alaihim. Bukannya jalan orang-orang yang Kau murkai mereka. Nah, wong Yahudi tu. Waladdallin. Dan juga bukan orang-orang yang sesat, wong Nasrani. Maka itu stop di him keduo, maco Fatihah hukumnyo makruh. Uji ayah, kau pik, kalu nak himnyo keno galo, waktu nak siratal mustaqim tu embek dulu napas. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Uji ayah, usahakan duit kok him itu jangan stop. Stop ni waladdallin. Supaya lebih sempurno artinyo. Kalaupun nak stop di him pertamo, itulah yang di Mekah, di Madinah tu. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tunjukkan kami jalan yang lurus, jalannya orang-orang yang Kau beri nikmat atas mereka, bukan jalannya orang-orang yang Kau murkoi, dan juga jalannya orang-orang yang sesat. Inilah tahu wong sesat dipeloki. Malam Natal ngucapke Natal. Silakan, dak jadi soal, lajulah. Kamu nak Natal. Yang namonyo toleransi itu tidak mengganggu keyakinan orang lain. Mereka nak ke gereja, please. Mereka nak ke Pulau Kemaro, Cap Go Meh, lajulah. Mereka nak ke kelenteng, silakan. Dak usah diganggu. Mereka nak macam mano caronyo. Kalu kami kecik dulu, wong Chinese ni galak semayang depan rumah deh. Make jeruk Bali. Nemui dak kamu? Pernah nyingok? Nah, pake jeruk Bali. Ado macam apo yang namonyo? Apem, sikok lagi macam lempok. Bulet-bulet. Kue apo namonyo? Macam lempok. Nah, bulet, wadah plastik. Ampau. Apem putih, apem ungu. Pake garu, pake apel. Ana lagi kecik dulu di 14. Mayang nyek tu. Oh. Habis mayang kami panggil, "Pek." Nah, joknyo apel, kemakan. Apel kan bekulit. Tapi yang ayak dio tu ado bebek. Ado bebek, nah, palak. Ado ayam. Itu idak yang, tapi yang buah-buahan, laju, jeruk. Apo, jeruk Bali galak dienjuk mama dulu ado, manggilnyo mama. Laju. Ado lagi ketan pucuk nunjuk apo. Lagi kecik. Laju. Nah, dio jingok, jangan diganggu. Tunggu ke dio kelar makan, kelar semayang tadi. Iyo dienjuknyo, embek, kareno dio nyo sifatnyo bekulit, idak teganggu dalamnyo, dimakan. Yang sifatnyo masak idak. Kito takut kalu kagek kecampuran apo B2 kan? 8481. Ha, laju kagek kito salah kan? Ya, kito nak nyebut babi dak lemak. Ya dak? 8481 be dak? Yo, dio nak makan 8481, dak jadi soal, makanan dio. Cuman untuk kito jangan. Jangan diganggu. Dio nyo nak apo? Nak Natal, dionyo nak, lajulah. Dak jadi persoalan. Itu namonyo toleransi, menghargai keyakinan orang. Silakan. Cuman kito idak boleh melok. Sampai viral hari ini di WhatsApp, sampai pejabat nyanyi. Nyanyi lagu Malam Kudus. Ado? Ado? Nyingok tadi? Nah. Ya Allah. Malam Kudus tu, kalu Kudus tu bahaso kito ni suci. Jadi malam yang suci apo? Nyebut-nyebut namo Nabi Daud di situ. Dak tahu mak mano lagunyo. Ado nian caro dio. Ngapolah kito nak melok ngelagukan itu? Agama kito kan mengingatkan lakum dinukum waliyadin. Paham kamu, keyakinan kamu lajulah, kami, kami. Kan kalu memang dionyo tu Natal, kan duluan Nabi Isa dari Nabi Muhammad. Sementara Nabi Muhammad pun hidup di masa itu, di mano masa adonyo wong Yahudi, adonyo wong Nasrani, adonyo wong Majusi. Kan ado. Ya, kalu memang dari zaman Nabi Isa dulu sudah ado apo? Natal, ya Nabi pasti nyebut, nyelametke jugo Natal dengan wong Nasrani. Dalam keterangan kehidupan Nabi dalam bermasyarakat, Nabi dak ado ngucapkan selamat Natal dengan wong Nasrani yang hidup semasa Rasulullah. Tapi ngapo umat ni jadi model ini? Ado kiai ngomong, itu sama saja dengan mengucapkan seperti Maulud Nabi. Astagfirullahalazim. La haula wala quwata illa billah. Inilah kalu ulama sudah duduk parak pejabat. Buya Hamka sampai berhenti jadi ketua Majelis Ulama gara-gara ado sebutan setiap agama tu samo. Berhenti Buya Hamka. Cuman sikok itu. Ini tahun ini ngomong ngucapke Natal haram, lah berubah pulo. Omongan tu belum dihapus. Keputusan masih ado di kantor Majelis Ulama. Inilah ngubah. Sampai ana tersinggung. Foto beliau tu digenti baju abang. Pakai topi tu, Sinterklas itu. Terlepas siapo pun jugo, raso kito sebagai penuntut ilmu, binatang wong yang bikin gambar itu. Diedit gambar kiai itu. Kekeliwatan itu. Bangso betemu bedempang gai budak tu. Madai gambar kiai pakai baju abang, ado baju abang. Terakhir kan baju hitam pakai sal putih. Kemudian keluar lagi baju abang kan, pakai topi abang. Sampai ado yang ngomong, "Ustaz," ana langsung jawab, "Ini editan. Yang ini yang asli." Tapi terlepas asli dak asli, itu kan dak bagus kalimatnya. Nak disamoke dengan Maulud. Memang benar, kalu kito nak mengakui lahirnyo Nabi Isa, memang Nabi Isa lahir. Manusio ni ado empat. Ado dak punyo umak bapak. Ado yang punyo bapak katek umak. Ado punyo umak katek bapak, ado umak bapak. Yang dak punyo umak bapak lah, tapi terakhir itulah Nabi Adam alaihissalam. Katek umak, katek bapak. Ado bapak katek umak, itulah Siti Hawa. Dijadikan dari tulang rusuk Nabi Allah Adam alaihissalam. Ado umak katek bapak, itulah Nabi Allah Isa, lahir dari Siti Maryam atas izin Allah. Lahir ado umak, ado bapak, yo kito manusio. Kalu kito mengakui lahirnyo Nabi Allah Isa, yo memang Nabi Isa dilahirkan. Kito idak ado apo, idak menganggap bahwa Nabi Isa tu kanyut. Nabi Isa tu lahir dengan idak. Memang Nabi Isa ado ibu. Tapi dengan proses lewat seorang wanita yang salihah. Dengan izin Allah, Siti Maryam yang hidupnyo di dalam rumah, yang idak kenal dengan masyarakat, idak kenal dengan wong, hidup di dalam mimbar, dalam mihrab, disimpen rapi, hamil. Apo dak jadi fitnah? Oh, Maryam berzina sampai tebunting. Akhirnyo terhina. Lahirlah Nabi Allah Isa. Dengan izin Allah, Nabi Isa ngomong, "Ana Abdullah. Atani al-kitab." Nabi Isa ngomong, wahai anak ngomong. Apa dia ngomong? "Aku adalah utusan Allah. Telah datang kepadaku kitab titipan Allah untuk disebarkan." Nah, kalau kita mengakui lahirnya Nabi Isa, idak salah. Tapi kita tidak mengakui bahwa Nabi Isa itu sebagai Tuhan apa anak Tuhan? Tuh. Dan tanggalnya juga menurut pelajaran kita idak pas. "Wa huzzi ilaiki bi jiz'in nakhlati tusaqit ilaiki rutaban janiyya." Ketika lah lahir itu Nabi Allah Siti Maryam lapar, Allah suruh geger pohon kurma. "Tusaqit ilaiki rutaban janiyya." Kagek kurma turun tu, uji Tuhan. Makanlah buah rutab itu. "Wa kuli wasyrabi wa huzzi." Makan dan minumlah. Kurma itu tidak akan berbuah kalau idak musim panas. Kurma baru pacak berbuah kalau dia musim panas. Musim panas itu bulan Juli, bulan Agustus, Juni, Juli, Agustus. Oh, yang ujungnyo berberan itu musim hujan. Bener dak pelajaran kita? Yang ujungnyo berberan itu musim hujan. Itu juga di Indonesia. Ya dak? Yang apa? Suhu tropis itu di mana? Yang ada hujan, ada panas itu? Indonesia kan? Di luar Indonesia? Macam Arab sana, apa dia? Panas kan? Jarang hujan. Kalau lah betemu hujan di Arab sana, wai. Bukan main. Hebatnya. Anak 2008 apa 2009. Kota Mina hujan deras. Di Mina, pergi haji. Woi, sehinggonyo rami. Uji mereka tu banjir, banjir, uji wong Arab. Memang deras nian hujan tu. Sampai tenda terlepas, sendal kanyut. Metui, dari tenda tu ana metu. Nyingok nian ke lapangan. Begitu ana turun, batas mato kaki banyu. Banyu tu batas mato kaki. Bagi wong Arab, itu sudah banjir. Wong yang idak kalu nyingok banyu itu sudah banjir, batas mato kaki. Ujiku ini ngoyo. Yo, kita biasa. Sungai Musi tu nah. Tempat kami berenang. Laut, laut. Kapal garam itu di gudang garam 13 Ilir itu. Bukan parak, tinggi kapal garam itu. Ujung kapal macam ini kan? Yang ujung pangkal pucuk itu. Tempat kami manjat itu. 20 meter pucuk itu. Laju naik. Seng nyebur. Biaso bae. Dari pucuk nyebur sampai nyebur ke bawah. Sambil nyelem, sambil nyari remis, sambil nyelem, sambil nyari udang. Sambil berenang 5 meter, 10 meter, balik pergi biasa. Jadi nyingok banyu macam itu. Tapi bagi orang Arab, Allah. Karena hujan ni deras, turun dari gunung, dari jabal-jabal di Mina tu kan, deras nian, yang batu nyampak segala macam. Itu nak dapatkan hujan macam itu tu bukan gampang di Arab. Sulit nak mencari musim dingin tu payah. Susah. Di Mekah itu kalau rumah idak pakai AC, panas. Dan di Mekah itu rumahnyo idak model kito, banyak jendela. Sangkin panas, jarang jendela tu buka. Actionnyo bae. Memang di luarnyo macam batu-batu be. Di Arab tu rumahnyo kotak-kotak. Tapi di dalamnyo, ya Allah, alangke bagusnyo. Ambalnyo tebel-tebel. Ado kursi pinggir itu. Mewah, lampu terang, makanan nikmat. Mereka di Arab ngambil sistem ilmu tasawuf. Magusi dalem. Biarlah luarnyo jelek. Jahat nian luarnyo. Kalu kito nak sanjo samo wong Arab, nah, ini rumah, iyo. Mau begitu naik pintunyo saro. Mobil payah nak bersih. Sano kan debuan. Nyuci mobil mahal. Ado wadah cat 5 kilo itu. Cukup semak itu nyuci mobil. Ado namonyo Jarwal Ghaslah. Di Mekah itu para Abu Lahab ado namonyo Jarwal Ghaslah. Di situ tempat nyuci mobil. Yang nyuci wong Takruni, wong item. Hi, nak nyari mobil bagus, bersih, saro. Mahal banyu sano. Pan masuk rumah, ai, cak dak nafsu ngawasnyo. Sanjo kan galak sanjo-sanjo rumah wong Arab. Kapan masuk, ahlan wa sahlan, alangke dingin rumah, AC, lampu mewah, makan, kurmonyo sudah siap. Ado buah-buahan, jeruk, apple. Pokoknyo, ya Allah, pisang. Pokoknyo di sano begitu masuk, buah-buahan dulu makan. Maksudnyo disiapke makanan buah-buahan. Buah-buahan tu baru, bukannyo dulu. Kalu buah-buahan dulu tu busuk galo sudah. Buah-buahan baru. Nah, di mano nak nyari musim dingin? Sementaro dinyatokan Nabi Isa lahir 25 Desember. Ayat yang membantah 25 Desember itu surah Maryam ayat 25. Pakai ado pohon cemara. Kan cemara itu kan? Yang pakai lampu-lampu, pakai salju. Ado salju? Sinterklas itu pulo pakai kereto. Nah, diucapkan selamat pada tanggal itu. Artinya kita mengakui adanya Tuhan selain Nabi, selain Allah Ta'ala. Dan disebut dia sendiri dalam Al-Quran oleh Allah, sungguh kafir orang yang menyatakan Masih Isa bin Maryam sebagai Tuhan. Allah sudah nyebut wongnyo kafir. Nah, ini gek malam tahun baru pulo. Alhamdulillah, tadi di WhatsApp ado surat edaran yang baru diado nian, surat edaran ado tando tangannyo dari Bupati Oki, melarang ado acara di malam tahun baru. Diajak berzikir. Pak Anies Baswedan, Gubernur Jakarta. Kalu Padang itu lah sudah masyhur. Di Palembang katonyo ado jugo omongan wali kota untuk nyadikan BKB itu untuk tempat zikir, bahkan ado acara zikir di Masjid Agung. Tapi surat edarannyo belum tejingok. Baru ado omong-omongan bae di tulisan. Tapi dibongkot jerambah proyek itu, kamu naik dari Masjid Agung, sebelah kiri, Ampera ditutup jam 22 sampai jam 2 malam. Ado tulisannyo. Nak ngapo ditutup Ampera? Kagek nak kumpul pulo pucuk itu. Mestinyo diusiri, suruh Pol PP, suruh polisi, kalu nyingok ado yang bakal kumpul, usir, usir. Suruh jauh. Diperipiti, diusir nian samo polisi. Suruh bubar. Karno itu bukannyo punyo wong Islam. Ye? Dan untuk menikmati tahun baru tu bukan dengan macam itu, tapi dengan acara muhasabah, introspeksi. Introspeksi. Nah, astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Sambil lagu itu, sambil Nginget-nginget masa yang sudah lewat. Apo banyaklah maksiat, apo banyak ibadat, diisi dengan positif atau negatif. Mustinyo. Jangan sampe ado percon, sampe terompet, sampe hal-hal yang idak diinginkan. Kan dak lemak kalu maco internet itu, maco Google itu, tentang nyeritokan malam tahun baru sampe disebut banyaknyo kondom. Sampe peminat kondom itu sekian banyak, sampe pabrik bikinnyo lagi dak ado sampe pacak memenuhi keinginan konsumen. Jadi ado apo malam tahun baru tu? Maksiat. Siapo-siapo yang dengar suaro, katonyo ado suaro bedentum di Palembang malam Natal. Ana waktu itu lagi dak katek di rumah. Ado nian? Yang katonyo di medsos lagi rame. Nah, ado yang ngatokan ado ngato itu. Ado apo coba Palembang? Pasar 16 baru-baru awal bulan tadi, ado keluar cairan di Pasar 16, tanahnyo retak. Ye. Ado apo coba? Kan itu sudah tando-tando. Hati-hati. Wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimun. Tidaklah kami hancurkan satu negeri kecuali penduduknya zalim, maksiat kepada Allah. Kan sudah dinjuk tahu penyebab bencana alam tu banyaknyo minum minuman keras, musik-musikan, perzinahan. Tu yang terjadi di Banten. Kejadian di Banten. Kan lagi konser musik. Ya. Benar. Cobalah. Ini ada dapat sikok kiriman. Ada betino sikok biduan nyoget dengan baju yang begitu hebatnyo, luan buri bebentuk galo. Nyoget dengan duo lanang ado? Dapat? No? Sampe terapet macam itu. Angin dak katek. Suaro dak katek. Tando-tando dak katek, tau-tau datang banyu menerpa mereka. 400 lebih mati. 100 sekian luko-luko, sekian ikok idak tau tah ke mano. Ado sikok penceramah apo itu? Galak ceramah jugo apo? Apo main komedi be? Yang peranannyo macam Agim? Coba. Mati di situ. Itu nasihat untuk penceramah-penceramah. Kalau ada tempat-tempat maksiat, sudahlah, dak usah ceramah. Ini gek ada organ masih nak ceramah. Yang hebat lagi habis ceramah ada organ nyanyi. Jadi pernah di radio wong nanyo waktu ana masih aktif di radio, "Ustaz, di tempat kami ada seorang ustaz, kadang habis ceramah dia nyanyi. Benarkah ustaz yang macam itu?" Ana jawab, dia ni ada penceramah ni sebagai guru, ada penceramah ni sebagai penceramah nyampe ke bae. Kalau sebagai nyampe ke bae, ya namanya penceramah, nyampe kan. Apa di buku disampaikan soal ngamalkan apa idak. Tapi kalau dia seorang ustaz, seorang guru, pasti dia merasa muridnya ngawas. Jadi panutan. Yang galak nyanyi-nyanyi itu mungkin dia dak ada punya murid. Sehingga dak katek nak ngawasi dia. Model ana ni nyanyi. Ini yang datang ni 400-an. Yang datang ni 400-an. Majelis malam Sabtu ini. Ini yang hadir be, belum yang idak hadir. No, satu pik nyanyi. Ai. Ya. Apa kata Guru Ijai? Suatu perbuatan maksiat yang tidak haram hukumnya, tapi dilakukan oleh orang sebagai panutan masyarakat, maka haram bagi dia. Contoh main gap. Main gap, main catur, main terombol. Itu tidak haram dalam pandangan fikih. Tidak haram. Tapi yang mainnya siapa? Ustaz Taufik. Apa ji wong? Oh, ustaz lagi main catur, ustaz lagi main gap. Akhirnya anak ni tadi dijadi wong Contoh, banyaklah budak-budak main catur, main gap. Yang kito ni tadi main tahu di waktu. Sampai jam sekian berhenti, cuman sekadar sambilan be. Yang kawan behoji. Sampai lupo nyari duit, lupo dengan keluargo, lupo dengan ibadat. Dalil mereka, "Ah, ustaz main jugo gap." Ana untung, alhamdulillah, sebanyak permainan, ana cuman yang paham main gap. Agak paham. Awalnyo ana idak paham. Sangko ana balak 12 sebesar. Jadi giliran ngocok, ngocok. Mato ini jago nian nak ngintaikan balak 12 ini. Meloki, giliran maki, ana dulu, tep, kembek lah yang 12 tadi. Dia diam ke wong nian. Mapan main, ana tu lah nyekel 12. Pan main, budak tawa-tawa. Lambat laun, lambat laun, bujan. Biar masih sikok, buah besar. Eh dak? Balak 12. Kalu dio tu 0-0, 1-1, kecik. 12 ado di kito. Oh, jiku tambah besak, tambah rengko ini. Lain dari tu ana dak pacak. Catur kan ana dak pacak. Nyalan ke catur tu ana dak pacak. Cak gagahnyo be ana cak, dak pacak. Nak nyalan ke tu berapo langkah ana dak paham. Tambah lagi main remi dak cak. Main remi dak pacak. Dak paham. Ado remi kecik yang macam gap itu. Dom, ah? Dak pacak. Alhamdulillah, dak katik nafsu ana belajar. Main terombol dak pacak ana ngitung nyodoknyo. Ngitung dak pacak. Main bulu tangkis, pacak ngepuk, ana dak pacak ngitungnyo. Main voli, ana pacak ngepuk, dak pacak ngitungnyo. Memang idak digamaki. Segalonyo idak digamaki. Nah, jadi balik cerito tadi tu, kalu dio salah, baliknyo balik kepado ke akidah. Nah, kalu kito mengakui adonyo Tuhan selain Allah, dikhawatirkan iman kito runtuh, rusak. Mako tadi, "Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Amin idak masuk dalam Fatihah. Amin itu doa. Jadi sampai waladdallin habis. Dari mulai bismillah sampai waladdallin. Itulah yang namanya termasuk kepada Fatihah. Allah.